בעזר השם ירושלמי פאה דף כ"ו, מיר האבן געהאט אין אונזער משנה דא אנהויב דעם פרק אין כ"ה עמוד ב', אז ס'דא א גרויסע מחלוקת בית שמאי און בית הלל, מלבנות התבואה צווישן די אילנות צו זיי הייסן באזונדערע פעלדעלעך, אזוי זאגט בית שמאי, און מען גיט פאה פון יעדער ערוגה בנפרד, אדער זיי הייסן איין גרויסע פעלד און מען גיט איינמאל פאה פאר די אלע ערוגות פון תבואה. בית שמאי האלט אז ס'איז באזונדערע, בית הלל האלט אז ס'איז איין גרויסע. זאגט די הייליגע גמרא דא כ"ו עמוד א' מנן קיימין, ביי וועלכע סארט אופן איז דאס איינגעפלאנצט געווארן וואס דעמאלטס דינגען זיך בית שמאי און בית הלל, אם במרווחים, אף בית שמאי מודו שנותן פאה מאחד על הכל. פשש, אויב די אילנות זענען מפוזר, די אילנות, קוק נישט אן די מלבנות יעצט, די אילנות זענען אין דעם פעלד זייער אויסגעשפרייט, איך זע נישט קיין שייכות צווישן איין אילן מיט די צווייטע, דא איז דא א אילן, אביסל שפעטער דא נאך א אילן, דעמאלס בית שמאי מודה ס'הייסט איינער, ווייל איך קוק נישט אן די אילנות ווי א מפסיק, ווייל איך זע דא א פעלד פון תבואה, און איך זע אז ס'איז דא אפאר אילנות אין דעם פעלד פון תבואה, אבער זיי, די אילנות זענען נישט מצורף באופן וואס די אילנות האט געמאכט אז דא דא א נייע שדה, ווייל זיי זענען צו אויסגעשפרייט. אם ברצופים, אויב זיי זענען זייער צפוף די אילנות איינע צו די צווייטע, קומט אויס אז וואו די אילנות זענען, זענען זיי א גאנצע שורה אזוי, און זיי זענען א אייגענע פעלד, איז דעמאלטס אף בית הלל מודו שנותן פאה מכל אחד ואחד, אז די תבואה פון די זייט פון די שורה פון די אילנות, און די תבואה פון די אנדערע זייט פון די שורה פון די אילנות, זענען צוויי באזונדערע פעלדער, ווייל די אילנות זענען ממש א גדר. איך וויל נאר מען זאל געדענקען און דערמאנען, מען רעדט דא זיכער וועגן שורות פון אילנות, זיי זענען אויסגעשטעלט מיט שורות שתי, שורות ערב, אבער ווען זיי זענען אויסגעשפרייט, איך זע נישט אז זיי זענען א שורה. ווייל ס'איז דא אזויפיל הפסק צווישן איין בוים מיט די צווייטע, און מצד שני ווען זיי זענען אזוי צפוף זענען זיי א וואנט, איך זע א וואנט פון אילנות דא, ווי קענסטו זאגן אז די תבואה פון די אנדערע זייט איז די זעלבע? איז די גמרא זאגט באמת, זיי דינגען זיך נישט ברצופים, זיי דינגען זיך נישט במרווחות, וואו האבן זיי זיך געדונגען אלא כי אינן קיימין ווען אין די מחלוקת, נאר אין איין אופן, בנטועין מטה עשר לבית סאה, ס'איז א באוואוסטע מושג כמה פעמים אין שס, ווען דו האסט צען אילנות אין א פלאץ וואס דארטן קען מען איינפלאנצן אזויפיל תבואה, די אזויפיל ווי ס'איז דא אין א סאה. די מציאות פון דעם איז אז ס'איז א שטח וואס איז פופציג אמה אויף פופציג אמה, דאס איז צוויי מיט האלב טויזנט אמה מרובעות, און ווען דו לייגסט עשר אילנות, פונקט עשר אילנות אין אזא פלאץ, קומט אויס דו האסט ארום יעדער בוים 250 אמה מרובעות, דעמאלס איז איין יניקה גייט נישט אריין אין די אנדערע יניקה, דעמאלס האט יעדער בוים די גאנצע יניקה וואס ער דארף, און לגבי אסאך הלכות איז דאס די גדר, לגבי שטייט איינע פון הלכה למשה מסיני עס איז מקושר צו דעם, טענה'ט די גמרא אזוי, אין אזא סארט אופן איז בית שמאי עבדין להון, מען דארף גורס זיין הערט גוט כרצופין, די גמרא אליינס האט עס שוין געדרוקט ריכטיג, בית שמאי זאגט אז ס'הייסט אז ס'איז מפסיק, ובית הלל עבדין להון כמרוווחין. יא, דאס הייסט אז די מחלוקת בית שמאי בית הלל איז געווען נאר אויף אזא סארט אופן, און די משנה האט נישט אויסגערעדט אז נאר אזא סארט אופן, שטייט אין די רש י דא אונטן, וויבאלד אז די דרך איז געווען איינצופלאנצען אזוי, וויבאלד אז דאס איז די בעסטע, אז דו באקומסט די מערסטע פון דיינע געלט, דאס הייסט אזוי יעדע אילן באקומט די בעסטע יניקה, און מצד שני האסטו נישט סתם אויסגעשפרייט, ווען איך מאך עס אביסעלע ווייטער איינע פון די צווייטע, גייט נישט באקומען באמת מער יניקה און כ'האב סתם פארפאטשקעט פלאץ. איך מאך עס נענטער ווי דעם, איז די סדר געווען מ'האט עס נישט געמאכט, ווייל סוף כל סוף איינער שלעפט יניקה אוועק פון די אנדערע און ס'איז נישט גוט פאר די בוים. איז אזוי איז געווען די בעסטע וועג, האט די משנה בכלל נישט אויסגערעדט און די צו די אופן איז געווען א ויכוח, ווייל ס'איז פונקט אינמיטן, מ'קען עס אנקוקן די וועג מ'קען עס אנקוקן די וועג, זאגט די גמרא מאי טעמא דבית שמאי. און יעצט וואס איז טאקע די סורת המחלוקת? זיי האבן געהאלטן שאין דרך בני אדם להיות מכניסין זרעים בין האילנות. זיי האבן געזאגט אזוי, לאמיר זאגן דו האסט אזא פעלד, די אילנות זענען אויסגעשטעלט דארטן אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט, פונקט גוט, צען אילנות אין א פלאץ וואס איז דא א בית סאה. יעצט, ס'איז נישט די דרך בכלל אריינצולייגן זרעים דארטן, פארוואס? ווייל אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, וואו איז די זאך? ס'איז נישט בין האילנות, ס'איז בעצם אונטער די צווייגן, ס'איז צווישן די ביימער, די גזע, איז קומט אויס אז ס'האט אסאך צל. אלע ווייסן אז תבואה דארף האבן זון, און די די פלעצער וואו מען גייט שניידן די תבואה איז אפן און ס'איז דא א פעסטע זון וואס באקט, די פסוקים רעדט וועגן דעם ממגד תבואות שמש, אזוי ווערט די תבואה פארטיג, קומט אויס אז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין גוטע זאך פאר די תבואה איינצופלאנצן דארטן, צוליב דעם האט ער געהאלטן אז די אילנות האבן נישט קיין שייכות צו די שדה, ווייל ס'איז ס'איז נישט גוט פאר די שדה, איז אויב אזוי הייסן זיי אנדערע מין. זייער אינטערעסאנט, די מהר"ל פולדא לערנט די פשט, ער זאגט אויב זיי זענען א סתירה איינע מיט די צווייטע, די אילנות איז נישט גוט פאר די תבואה, איז אויב אזוי הייסן זיי צוויי מינים. אויב זיי הייסן צוויי מינים, איז די כלל הדברים איז אז א אנדערע מין איז א מפסיק, דאס איז שוין געשטאנען אין די פריערדיגע. משנה אין די צווייטע פרק ווען מיר האבן געלערנט די מפסיקים איז געשטאנען אז ס'איז דא א גדר אז א מין אחר איז א מפסיק. יא. יעצט לפי וואס מיר האבן יעצט געלערנט, וואס האט בית הלל געהאלטן? זאגן די מפרשים, ס'הייסט אויף די משנה זאגט די גמרא אפ די פשט, אז בית הלל האט געהאלטן אז ס'איז דא אזעלכע וואס איז יא די דרך ביי זיי. אויב אזוי הייסט עס נישט קיין מין אחר, איינער בויט די צווייטע, די אילן איז נישט קיין מפסיק, אבער זיי רעכענען אז איין גרויסע פעלד פון תבואה. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, אויב דאס איז די טעם פון בית שמאי, אתיא דבית שמאי כרבי יוסי, קומט אויס אז בית שמאי גייט אזוי ווי די שיטה פון רבי יוסי אין די קומענדיגע משנה, כמו דרבי יוסי אמר אין דרך בני אדם להיות מכניסין בצלים בין הירק, ס'איז דא ממש אזא סארט סברה אין א בפירוש'ע משנה, דארט אין די משנה דן לגבי דו האסט ירקות און ס'איז דא מ'האט געמאכט אזעלכע ערוגות פון בצלים צווישן די ירקות, האסט געלייגט ציבעלע צווישן די ירקות, רבי יוסי האלט אז יעדע ערוגה פון בצלים איז א שדה בפני עצמו, מ'דארף נעמען פאה בנפרד, פארוואס? ווייל ס'איז נישט די דרך. און אויב ס'איז נישט די דרך קומט אויס די ירקות איז נישט קיין חלק פון די שדה, ס'איז א מין בפני עצמו, ממש די ווערטער, און די חכמים דינגען זיך דארטן. איז די גמרא זאגט, קומט אויס בית שמאי גייט נישט ווי די חכמים, זיי גייען ווי דעם יחיד, ווייל אזוי ווי ער זאגט דארטן אין דרך בני אדם להיות מכניסין בצלים בין הירק, ממש די סברא, און אויב צוליב דעם איז די ירק יעדע ערוגה אנדערש, און מ'דארף געבן פאה פון יעדע זאך אנדערש, כן בית שמאי אומרים דא, אז אין דרך בני אדם להיות מכניסין זרעים בין האילנות, פארוואס זאל מען איינזעצן אז רבי יוסי גייט ווי בית שמאי, די עיקר קשיא איז אז רבי יוסי שטימט נישט. נישט בית שמאי. קומט אויס רבי יוסי געגאנגען שלא כהלכתא, ווייל אויב די נושא איז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל, קען נישט רבי יוסי קומען זאגן די סברא פון בית שמאי. דאס איז די גמרא'ס קשיא. ענטפערט די גמרא, ס'איז נישט אזוי שווער, ווייל מסתברא דבית שמאי יודון לרבי יוסי, רבי יוסי לא יודה לבית שמאי. דאס הייסט ס'איז דא די כמעט די זעלבע סברא, אז נישט פונקט אזוי, אויב אזוי קען מען זאגן אז רבי יוסי האלט נישט אזוי ווי בית שמאי. בית שמאי יודון לרבי יוסי, שכן אין דרך בני אדם להיות מכניסין בצלים בין הירק, דאס הייסט אז היות אז לויט בית שמאי איז נישט די דרך צו אריינלייגן תבואה צווישן די אילנות, כל שכן אז בצלים לייגט מען נישט אריין, ווייל אין די סוגיא וואס מיר לערנען דא, בצלים מאכט מער קאליע ירק ווי דער פראבלעם וואס אילן מאכט פאר די תבואה. ווייל בצלים האט א ספעציעלע כח פון שלעפן וואס עס נעמט צו די כוחות וואס די ירקות דארפן עס האבן. יעצט אבער די צל מאכט נישט אזוי שטארק קאליע די תבואה, נו נו איז דא איז דא א צל. איז אויב אזוי טענה'ט די גמרא רבי יוסי קען זיין לא יודה לבית שמאי, שכן דרך בני אדם להיות מכניסין זרעים בין האילנות. איז אויב אזוי קומט אויס זייער זייער פשוט אז מ'איז זיך מתבונן. דארטן איז דא א ויכוח ביי בצל. ביי בצל וואס האט עס מיט בית שמאי? אפשר בית הלל איז אויך מודה ביי בצל אז עס איז נישט די דרך. דא איז געווען א ויכוח ביי א איידעלע זאך, איידל מיינט מען צו זאגן צו צל וואס מאכט קאליע אז עס קומט נישט גענוג שמש פאר די תבואה, צו מען זאגט אז ס'איז אזוי שטארק נישט די דרך אז ס'זאל זיין מאדנע. בית הלל זאגט נישט געפערליך, בית הלל זאגט איך זעה נאך אלץ אז איין פעלד ס'איז יא די דרך. דאס איז א נייע ויכוח צו די דרך ביי צל מיט אילנות אבער ביי ביי בצלים, בצלים איז א ערגערע זאך פאר ירקות, און אויב אזוי טענה'ט רבי יוסי אז בית הלל וועט מודה זיין צו מיר, ווייל דאס איז א שטערקערע סברה אז ס'זאל נישט זיין די דרך. זייער געשמאק. אז אויב אזוי קען מען ווייטער גיין מיט די סברה. די גמרא נוצט נישט דעם חלק אז א אילן איז א אנדערע מין זאך וואס איז הויך, די גמרא נוצט דעם חלק צו די דרך פון מענטשן איז וואס וועט, צו זיי טוען א קלוגע זאך, זיי ארבעטן זייער שווער די עובדי האדמה, זיי ווילן נישט טון נארישקייטן וואס זאל זיי קאליע מאכן די תבואה, איז די צל נישט אזא גרויסע מעכב ווי די בצלים פאר די ירקות. יא. זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז דא א א ציור וואס האט א שייכות מיט מחלוקת אונזער משנה, היה שם גדר, לאמיר זאגן אז ס'איז געווען א גדר צווישן די מלבנות פון תבואה, און די גדר איז נאר געווען ביי איין חלק פון דעם שדה, דאס הייסט ס'איז נישט ס'איז נישט געגאנגען פון דא ביז דא ביז די אנדערע זייט, ס'איז דא א גדר וואס איז געגאנגען א חלק א קליינע חלק. זאגט די גמרא כמאן דהוא אילן, ס'איז אזוי ווי ס'איז דא דא א איין אילן, שטעל זיך פאר ס'איז דא א גאנצע שדה פון תבואה, און אינמיטן איז דא א אילן, ער וואלט נישט געווען קיין מחיצה אויף גארנישט, פארוואס? ווייל די גאנצע רעיון פון אז עס זאל יא זיין א מחיצה די אילנות איז געווען אז זיי זענען א שורה און זיי זענען אזוי ווי א מחיצה, אזוי ווי למשל ביי צפופים, איז דאס איז די לשון וואס די גמרא זאגט דא, די גמרא זאגט דאס איז זיכער אזוי ווי ס'איז דא איין אילן איז גארנישט, ס'איז אזוי ווי אז עס איז דא אביסל א מחיצה איז גארנישט ווייל ס'איז אזוי ווי א אילן יחיד, שאלה איז היו שניים, לאמיר זאגן ס'איז געווען צוויי קליינע גדרות אזעלכע, אדער מער אביסל, צו זאגן מיר וויבאלד עס איז נישט קיין גדר שלם וואס גייט פון איין זייט צו די צווייטע, און עס איז אזוי ווי אילנות וואס הייסן נישט קיין מחיצה לויט בית הלל, אדער זאגט מען אז דווקא אילנות, ווייל בית הלל האט געהאלטן אז די דרך איז צו לייגן זרעים צווישן זיי הייסט נישט קיין הפסק, אבער קליינע גדרות'לעך איז קען זיין אז עס איז נישט די דרך צו לייגן א גדר אינמיטן, אפשר בית הלל וועט מודה זיין. די גמרא וויל האבן א שאלה לדעת בית הלל. בית הלל האלט אז דו האסט א שורה פון אילנות אין א שדה, איז די אילנות נישט קיין מחיצה. וואס טו איך, זאגט די גמרא דא, אז איך האב כמעט אזוי ווי די אילנות, נאר גראדע נישט קיין אילן. איך האב געלייגט שטיקעלעך גדרים אינמיטן א פעלד. איז די שאלה איז, צו זאגן מיר עס איז פונקט אזוי ווי אילנות, עס בלייבט איין גרויסע שדה, עס איז נישט געווען מער הפסק דא, וואס איז משנה צו ס'איז א בוים צו ס'איז א גדר, אדער זאגט מען ניין, די סברא פון בית הלל אז די אילנות זענען נישט מפסיק, איז ווייל די דרך איז אז מען מאכט אילנות אינמיטן. אבער בו ברגע אז ס'איז פונקט די זעלבע גדר פון א הפסק, אבער עס איז נישט געווען א אילן, עס איז געווען א גדר, דאס איז שוין נישט די דרך. איז אפשר דא איז בית הלל מודה אז די שטיקעלעך זיי הייסן א גדר, זאגט די גמרא, צריכא, מען דארף אריינלייגן די ווארט צריכא, צריכא מיינט אלעמאל, אין ירושלמי ס'בלייבט א שאלה מען דארף טאקע דן זיין. יא, די רש"י לירא זאגט מ'זאל לייגן צריכא, די זאך בלייבט א שאלה בדעת בית הלל. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מ'האבן געלערנט אין משנה, ומודים שאם היו ראשי שורות, מיר האבן געלערנט אז אויב די מלבנות התבואה וואס זענען אפגעטיילט צוליב ביימער, אבער אויב די תבואה וואקסט און זיי הייבן זיך אן אויסמישן פון אויבן, איז לכולי עלמא הייסט עס איין גרויסע, דאס הייסט בית שמאי איז מודה צו בית הלל. משמע פון די משנה. אז זיי זענען אויסגעמישט פון ביידע זייטן, דאס הייסט דאס גייט די תבואה פון די זייט פון די אילנות גייט אריין אין די זייט, די זייט פון די זייט, צוזאמען האבן זיי זיך געטראפן. זאגט די גמרא, עד כדון, ביז יעצט ווייס איך אז ס'איז גענוג איין פאה במעורבים מכאן ומכאן, מיר גייען אריבער כ"ו עמוד ב', וואס וועט אבער זיין הרי מעורבים מצד אחד, לאמיר זאגן אז איינע פון די זייטן גייט אריין דא, אבער די אנדערע זייט גייט נישט אויף צוריק, יענע וועג איז גלייך, עס איז געווען, מען האט עס געהאט ביי די כותש האט מען עס געהאט דער סארט מושג. ס'קען זיין דו האסט תבואה וואס אזוי ווערט אזוי ווי א קשת, די תבואה פון דא קריכט אריין אין דא, די תבואה פון דא קריכט אריין אין דא. ס'קען זיין אז ניין, איין תבואה איז גלאט, ער איז דא, די אנדערע הייבט אן אביסעלע אריינקריכן אין אים. וואס וועט זיין דעמאלטס די הלכה צו בית שמאי וועט מודה זיין דעמאלטס אדער נישט? נאך א שאלה, א אנדערע שאלה, או בשלושה תלמים של פתיח, דאס הייסט אויב די ערוגות דארף, די גמרא קלערט צו די ערוגות וואס זענען נאנט איינע צו די צווייטע דארפן זיין מחובר ברוחב 2 אמות, שלושה תלמים של פתיח האבן מיר שוין געהאט בעבר אז דאס איז די די רוחב וואס קען זיין א מפסיק, או אפילו כל שהוא, דאס הייסט אז די ערוגות הסמוכות וואס מ'דא וואס מ'דא דן געווען, די שאלה איז צו ס'דארף האבן. ווי שטארק נאנט דארף עס זיין? ס'דארף זיין מחובר אז ס'איז נישט דא קיין 2 אמות, אדער אפילו ווען ס'איז געווען א רוחב מועט וועט אויך זיין די זעלבע הלכה. יא, דאס הייסט אזוי, אין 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 אנדערע מקומות אין די מסכתא האבן מיר געהאט ווי שטארק דארף זיין אפגעטיילט איינע פון די צווייטע ס'זאל הייסן צוויי פעלדער. דא אין די משנה ווען מ'רעדט וועגן די מלבנות איז נישט געשטאנען אז וואס איז די מעשה די מלבנות צווישן זיך. סתם אזוי, לאז אפ די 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 חלק פון די תבואה וואס גייט אריין איינע אין די צווייטע, איז נישט געשטאנען ווי נאנט, איז די גמרא קלערט, ס'דארף זיין מחובר, ס'דארף זיין 2 אמות, כל שהוא, די אויף די אלע שאלות בלייבט מען מיט א שאלה. יא. זאגט די הייליגע גמרא, המנמר שדהו, נאך איין קליינע שטיקעלע, די גמרא זאגט אזוי, המנמר שדהו, און ער האט איבערגעלאזט אביסל, איז געווען א מחלוקת, רבי עקיבא האט געהאלטן אז מען דארף נאכדעם געבן פאה פון יעדע שטיקל בנפרד, חכמים האבן געהאלטן אז ס'איז איין גרויסע פעלד, ווייל דאס אנגעבן די קצירה איז געווען א אנהויב. זאגט די גמרא, וואס איז טייטש מנמר? פארוואס הייסט עס אזוי? כי הא דנמרא, ס'הייסט א מנמר ווייל ס'קוקט אויס די פעלד נאכדעם וואס דו האסט אים געשניטן אזוי ווי א נמר, אז ס'איז פול מיט אזעלכע פלעקן אזעלכע. יא, איז די גמרא מסביר ווי אזוי דאס פאסירט, איז די גמרא זאגט אזוי, מקום הזבלים עולים תחילה, ווען א מענטש לייגט זבל, איז די מציאות איז אמאל פאלט אביסעלע מער זבל אין איין פלאץ, אטאמאטיש וועט דארטן וואקסן שנעלער גיכער בעסער, איז מקום הזבלים עולים תחילה, נאכדעם מענטשן רופן עס אן נמרידא קרי לה, די פעלד באקומט אזא מין נאמען וויבאלד אז. ס'איז דא פלעקן דארטן פון יא געשניטענע נישט געשניטענע. אקעי עד כאן.